Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 16 tarík, 12 mac, 2024, aziya robibaror hóbor. Hóbor óilde, militerir torfóttun kessú zaáñs ókkol aiyáre héndilla Mondur dhoónottún, Mondur dhoóine elaka ziín asé, héntun doriyattú aiyáre zaáñsottú lamiyaré uor mikká hámla goríbolla saiyé dé thaimor mazé. Tóile Mog bagi ókkole zaiyaré mukabela goijjé dé, mukabela gorónor zoriya héndilla de asé Nákaka ŋáre lofélai baade Nákaka ŋá mazé de asé areggúa héndilla militeri de asé thaimma 122 hoódde híanor komandar híbar de asé eçé de feçáiye, tóile híba uçíbolla saiyé dé thaimor mazé de asé uçí no fare. Mog bagir torfóttun aró elan gorédde ki, zibá 22 lombor de asé themmar zimmadar, zibáre de asé aníyaré Nákaka ŋá mazé dibolla saiyé híbaré mari félaiyé, hén hoiyaré de asé nius motafek zana zar. Tóile nisottún aró aiyáre de asé hítara niusor mazé lekédde ki hén hoilé RSO, ARSA, ziín de asé ARA asé, hítararé de asé héndilla doriyattún tulí diyaré abbar de asé militerir torfóttun Nákaka ŋáre de asé héndilla dohól goríbolla bóli cesta gorí zar hén hoiyaré de asé Mogor torfóttun ekzon de asé Mogor torfóttu uggúa zimmadare héndilla Iraboti Taimas nius asé dé híbaré de asé zanaiyé hén hoiyaré riport motafek de asé zana giyé. Tóile de asé militerir torfóttun de asé héndilla ziín zaáñs ókkol aiccé, héçe bútore de asé héndilla RSO, ARSA, héndilla ARA hoódde. Hítarar loi, hítararé de asé tulí diyé hén hoiyaré ziín de asé hotá ókkol hoór hían de asé hoddúr sóiyi, hoddúr no sóiyi hían de asé kiliyar buzá no zar, kintu niusor motafek de asé héndilla Mogor torfóttun de asé iín barbar ki gorór wa héndilla añárar de asé ziín fridom faitar ókkol asé hítararé de asé etek gorí zadde héndilla de asé dahá zar. Ziín de asé Mog bagi ókkol asé, hítarar torfóttun barbar de asé añárar ziín fridom faitar ókkol asé, self difensolla tíaiyé dé ziín parti ókkol asé, hítararé de asé barbar de asé tará tuhumot ókkol lagadde dahá zar. Tóile iín de asé niusor mazé ziín hoiyé híin ódde Mogor torfóttun de asé héndilla Iraboti Taimas hoódde niusoré de asé zanaiyé hén hoiyaré de asé nius motafek zana giyé, yián óilde Iraboti Taimasor riport. Tun arekkán riport, yián óilde Barmis RFA r riport, yiánor mazé de asé militeri jeneral zibá Min Aung Hlaing asé, hítar torfóttun de asé 15 tarík óile gotá hailla ekkán de asé elannama niyalaiyé dé, eggúa tará onusthan goijjé dé, onusthanor thaimor mazé elannama niyalaiyé dé ki hoilé, ziín de asé héndilla jatigoto sosostro bahini hoilé ziín de asé parti ókkol uththí átiyar doijjé dé parti ókkol asé, hítara de asé maramari no goríyaré héndilla parti mani maramari no gorí ostro rakíyaré de asé héndilla tebilot boiyaré somadan gorónnan bála óibo hén hoiyaré de asé ki goijjé, militerir torfóttun de asé elan goijjé. Militeri hoitó saádde ki maramari no gorí héndilla de asé rajnitik báfe mani keén goríyaré de asé ziníc iánoré solve gorá zaibo, mani thík gorá zaibo, hé motafek de asé mocorat boiyaré hasí iánoré de asé kiliyar gorónnan bála óibo hén hoiyaré de asé militerir torfóttun elan goijjé. Tóile de asé ziín ibár torfóttun hotá híin hoiyé, yar agottún de asé héndilla Sinaré mazóttu buá goráiyaré TNLA, héndilla de asé areggúa parti zibá de asé Mohamed Tumbe parti asé, tinnúa partir torfóttun de asé héndilla Sinaré mazóttu buá goráiyaré de asé añára ekkán milamilcá óile de asé mani larái bondó gorá óile añára ki así razi accíl hén hoiyaré añárar torfóttun de asé ziyán hoiyé híanor aijjó militerir torfóttu honó juab no mile. Hén hoiyaré de asé nius motafek zana giyé, kintu hás gorí de asé militerir torfóttun de asé héndilla tebilot boiyaré de asé pecan goríbolla, mamla thík goríbolla, ostro félaiyaré maramari no goríyaré hían behétor óibo hén hoiyaré de asé militerir torfóttun elan goijjé gotá hailla. Yián de asé Barmis RFA r riport. Yián tun arekkán breaking news, breaking news ziyán leikké eçé breaking news bóli hoiyaré leikké, hían de asé Tongu hoódde Tongu townor mazé de asé militeri loi héndilla Mog bagi loi maramari soledde eçé Mogor de asé 5 lombor ziyán de asé themma asé, themma yián de asé furafuri dohól gorí ela félaiyé. Hén hoiyaré de asé ei torfóttun de asé elan goijjé. Tóile ítara de asé becabeci maramari gorí zar héndilla ei torfóttun de asé 544 lombor gáñthi ar de asé 346 lombor bitaliyen. Mani, tarfore goto 14 Dhisembor de asé héndilla 5 lombor ziyán de asé dibicon asé, mani, kemma asé, kemma yián de asé furafuri dohól gorí loi félaiyé hén hoór. Tóile 24 tarík de asé sompunno tará de asé ei maramari cúru goijjíl, híyar maramari cúru gorónor baade de asé 346 lombor bitaliyen ziyán asé híyan loi félaiyé hén hoór, tarfore de asé 544 lombor ziyán bitaliyen asé híyan loi félaiyé hén hoór. 14 tarík de asé furafuri Ziyán de asé Tongu townor mazé de asé, 5 nombor de asé, ziyán asé, gáñthi asé, híyan de asé, furus tarár torfóttun loi félaiyé, hoiyére de asé, torfóttun elan nama niyalaiyé. Yíanttún arekkán news, tóile Arkanor zobinor mazé becá becí Mog bagi loi military loiyaré maramari soillé dé, híyanor zoriya Bangladecór bondor loi, Bormar bondor loi de asé, héndilla lenden furafuri de asé, becí din dóri de asé, ki accíl, bondó accíl. Gotá hailla lóti de asé, abbaró de asé, héndilla bondorottún héndilla malamal de asé, aá cúru óiye, hén hoiyaré de asé, RFA torfóttun de asé, mani elan goijjé. Tóile tarár de asé bebsa banijjo sodori bodori héndilla de asé beca beci ki óiye, hora lenden de asé abbar salu óiye. Rengunottún aiyé de 108 ton de asé héndilla masór fishing, mani masór trolar. Yían de asé Teknaf bondoror mazé aiyaré foóñsce gái hén hoór. Tóile Mongdu elakar mazé, Mongdu townor mazé military edde Mog bagi loi eliyaré de asé maramari ónor zoriya, beca beci maramari soillé de híyanor zoriya de asé ki accíl. Furafuri de asé, acá zaba lenden de asé, Borma loiyaré tatar lokar de asé, yíantu bondó accíl, yá de asé, abbaró gotá hailla lóti cúru goijjé, hén hoiyaré de asé, news mutabek. Tóile héndilla de asé, yar agottún 6 tarik de asé, héndilla mal loiyaré jaáñs accíl de hín, héndilla zai no fare, 9 din foijjonto de asé, héndilla wapes zai no fare de, héndilla kessú de asé, jaáñs ókkol accíl. Tóile acá zaba malamal de asé, besa kina gorá, bondor loiyaré de tatar lokat gorá, Bormar loi sodori bodori de asé, yíanttún Arkanor elakar mazé, Mongdu townor mazé maramari óiye de, híyanor zoriya de asé, beca beci ki accíl, bondó accíl. Tóile yíantu abbar de asé, mani bebsa banijjo de asé, ótode bondor de asé, salu óiye, kúli diye, hoiyaré de asé, news mutabek zana giyé. Yían óilde Burmese RFA r report. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.